tũkwĩtya wekeo nũndũ wa ũselewa na ndatĩka isu 4, ĩndĩ twambĩĩe. Nzama ya mbunge ya Senate maũndũnĩ ma silikalĩ sya mũtiũko nĩyaweta kana nĩyĩendee na kũsukumĩsya silikalĩ nene kwaĩlya maũthũkũmi ma silikalĩ sya mũtiũko wĩvo ũthũkũmi wa mũnusuvaa. Ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, ũla evikĩte mbee wa nzama ĩĩ, nĩwaweta kana silikalĩ ya Makueni nĩseũvĩtye mũnusuvaa itatũ kauntinĩ ĩĩ na kũivathĩa ilovia kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya kana nĩsyĩana. Mutula Kilonzo Junior ĩngĩ nĩwaweta kana vena vata wa mbunge ya Senate kũkitĩa silikalĩ sya mũtiũko syongelwe ilovia kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmakwata maendeeo. Good morning, my name is Caleb Mbithi, Chair, Mbooni K Municipality. Thank you. Daniel Mwinde, Environment Officer, Wote Municipality. I know that the other day we launched something called the County Fiscal Management Index. I can assess that you did very well. I was really impressed. And we need more conversation on that because we must review on how to improve. Is there kind of a ratio that, because you said that the municipalities are supposed to retain some of the collections? It's a pleasure, of course, to appear before you. I want to use this platform to plead with the Senate that if we can find in DORA a specific place where we can house municipalities. We ended up quarreling. We are quarreling for resources, a very small basket. Yeah. And then the municipalities are not thriving because the little you give is the little we can delegate. And in the end, you find that it's as if counties are having quarrels with the municipalities, and yet you are really fighting over very little resource. If the Senate of the Republic of Kenya would find it reasonable to argue about urban areas and resourcing to urban areas as part of our revenue sharing, you'd have a specific kitty ring-fenced for urban areas, because it's a way to go. It's this principle of delegation is borrowed from the South African Constitution, but unfortunately, under Article 187, nobody thinks that these functions should be funded. So these functions are suffering, and because of lack of funding. By the time we left the Senate, we thought, and those who are in broad-based who are here, we were expecting that you would fulfill Baba's request for us to have 450. Mũsyaĩĩsya tũisonga mbee, silikalĩ ya kaunti ya Makueni yambĩĩe ĩsese ya kũsany'a mawoni ma ene nthĩ nĩ kana kũseũvya walany'o wa mĩvango ya kĩmaendeeo ya mwaka twathi. Ekali ma wadi ya Kathonzweni kĩlio mbungenĩ kya Makueni nĩmatũla mũtĩ silikalĩ ya kaunti maiteta kana ndĩkwatĩĩa mĩvango ĩla mekĩaa. Amwe ma ene nthĩ o ta ũu nĩmatũla mũtĩ mũvea wa malelũ na ũla wa kĩw'ũ maiteta kana wĩthĩĩtwe ũteũthũkũma na umĩlu nthĩnĩ wa mĩlati kĩvathũkany'o. Jacob. Ene nthĩ nthĩnĩ wa sub-county ya Kathonzweni, ĩla ĩ vaa kauntinĩ ya Makueni, nĩmateta vanene nĩ ĩtambya ya maovisa amwe ma selekalĩ ma kaunti ya Makueni na ala methĩĩtwe makĩvĩndũa mĩrati ĩla manenganae nthĩnĩ wa syĩkalo sya kũnengane maoni ma ene nthĩ, kana public participation, kwa kĩla mekũweta kana kĩndũ kyu nĩkĩthĩĩtwe kĩitũnganĩtye na maendeeo kũkwatĩkana nthĩnĩ wa isio sya ndũanĩ. Syĩndũ ila tũneeneaa tũkaa o vaa, kana ti w'o? Na twooka vaa, nĩvo tũkaa ũvĩtũkĩthya syĩndũ. Na tĩĩw'a syĩndũ ingĩ syawetwa oyu, oyu, twasaanĩw'a, ĩndĩ ii syĩndũ syumaa va? Nĩneew'a wasya wa ĩkasũ, ivĩla sya ĩkasũ syawetwa, na nĩwa yĩ ĩkasũ, na ndongoesye ĩkasũ. Na ĩla twaĩ vaa, ithyĩ ĩla twaĩ vaa, twaĩ vaa aya kanisanĩ ũya, tawetie nasarĩ ya ĩkasũ, tĩyaweta kyaũ? Ivĩla. Nĩmweewie kĩu? Na ĩla twaendie Mbuvo, twathi andũ ma Mbuvo mathi, ve kwondũ veekiwe twanewa Kathonzweni nasarĩ ya vaa, vaa ECD. Na tweewa next of time, ĩkasũ ĩyo kwĩva yĩ kyaũ? Ĩinewa. Tĩenda ũmanya nasarĩ ya ĩkasũ kwatw'ĩka ivĩla ata, na nũũ ũla waetie ivĩla nũndũ tweteele nasarĩ. Maineenea sokonĩ wa Kathonzweni, kĩkalonĩ kya kũnengane mawoni ma mĩlati ĩla mekwenda mavikie kũthũkũmwa mwakanĩ wa 2027, 2028, ene nthĩ aa nĩmateta vanene, maiweta kana ĩmwe ya mĩlati ĩla manenganie ndyavikĩa na kũthũkũmwa, ĩngĩ yathũkũmwa naĩ, na ĩngĩ yavikĩa na kũvĩndũwa. Ũkathi vo, na ũkona ũndũ ĩnaakiwe, kĩw'ũ kĩinaathũkw'a. Kwoou ĩla mbua ĩkua, syĩndũ isu niũkuwa. Kwoou nĩsyongelwe mbesa, na iyongelwa mbesa lelũ yumw'a vaa Makutano, ũkang'okelw'a Kangondi, nũndũ wauma ngalĩnĩ ĩsu ya Ngũthũnũ, ũithi ũvika vaaye kwa Matinga, sila ũsĩnĩ wa Matinga, ũ lelũ wĩ mũtilĩkanu. Ĩkatw'ĩka nake ngavana oka isionĩ, anenga community syĩndũ iikwĩkwa, nayo tĩntha tĩendete naĩ. Kwoou ũsu wamba ũsiw'a, na ĩndĩ tiseũvĩw'a. Mũno eka nĩneenie vaa ũvandenĩ wa valavala syakwata ũseũvw'a. Yu teye nĩũwetawa nĩneekiwe na yĩo na mathĩna. Nĩnesĩile vo, nalũma na kamota. Kwanza nĩnesaa ũvalũkya mũndũ ĩnakuĩte. Nĩnavesĩile vai lĩu, ve na mũthanga mwingĩ. Na ngũlya, budget ĩyĩkwa ya nzĩa, tieke kwĩka seasonal term, twĩke long term. Kava tĩkathũkũma vandũ vanini kuma vava kũvika, ethwa nĩ ta vaya Mathemba tĩkavika vau. Ĩ budget yĩmbĩke nesa, na vayĩtwa maram. Nĩmaendeea na kũkũlya ngavana wa kaunti ya Makueni avikĩe kũthĩnĩkĩa mathĩna ma kĩw'ũ nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ, makĩweta kana mĩradi mingĩ ya kĩw'ũ ti mĩthũkũme o na vanini. Na twathima andũ aa ma kaunti yu, ĩla mookie vu, vandũ vaa vala twathimie ndovoi ĩsu, maambata 30 meters, matonya vandũ tĩtaathima. O na yu ikyũma vala twathimĩte, kĩ o vo. Kwoou, andũ aa ma kaunti neena nesa ndeũkĩa kĩndũ, nĩmeekie ũkatelo vau. Nĩmeekanisye naĩ. Nũndũ ndikwona tũtonya ũtinda tũthimĩte kĩw'ũ vau mũthenya mũima, principal e vo. Na maiko tũtonya ndovoi ũtee. Nĩngũlya ngavana witũ asisye andũ ma Mekaasũ, ma Mĩseke, nũndũ kĩw'ũ kyooka ũvika kasoko keĩtwa Makutano. Yĩtha kĩ laisi kũthi sukulu ũsu ũkwĩtwa Mĩseke. Kuma vaa Kathonzweni, ĩla ĩ vaa kauntinĩ ya Makueni, ngĩlivoti ya Mũtongoi TV, nĩtawa Jacob Kyalo. Mũsyaĩĩsya, twĩsonga na mbee, ene nthĩ kĩsionĩ kya Kyaũme na mawĩthyũlũlũko mayo Matũngũlũ nĩmendeka kũtũmĩa nesa mũlatĩ wa maternity ũla ũnavingũiwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ sivitalĩnĩ wa Kyaũme Level 3 na kũtaanĩsya na nzeke ila syĩthĩĩtwe syĩnyaĩĩkw'a kana nyũmba ya maternity ndĩũthũkũma. Nĩ wĩtano kuma kwĩ James Mwovi, ũmwe wa atongoi kĩsionĩ kĩĩ, ũla waelesya kana sivitalĩ ũũ wĩthũkũma ũtalo mũnene wa ene nthĩ kuma kĩsionĩ kya Tala na angĩ kuma Matũngũlũ ya umĩlonĩ wa sua, na vena vata yongelwe athũkũmi nĩ kana kũvikĩa ũtalo mũnene wa ene nthĩ. Nĩtawa James Mwovi wa Mwangangi, nĩ mwĩkali wa Kyaũme, vaa nĩ village kwakwa mũsyĩ. Nĩtwatembea nooka sivitalĩnĩ wa facility witũ wa Kyaũme, na teethĩa, yes, ngavana nĩwaikĩvĩie facilities sya maternity vaa na syĩ vaa, lakini ekali ma Kyaũme nĩmũkũlya mũtũmĩe this facility. Ĩno yakĩtwe na government funds, nĩ na nũseo tũka make use of the facility fully. Ũvande wa clinic, ũvande wa dispensary ĩkwendee nesa, lakini vaa kuma ĩla ngavana aumie vaa vayaaitĩwa mũndũ ona ũmwe. Nĩkũlya ekali ma Kyaũme na the surroundings, Tala, Katua, Nyaa, Wamani, wĩthĩe nĩtwatũmĩa this facility nũndũ nĩ kĩndũ kitũ mũsyĩ kĩseo mũno kĩ vaa, na ĩla tũkũtũmĩa tũkwĩka nesa. Kĩla kĩngĩ ngũkũlya Her Excellency Governor Wavinya na department ya health, ve ona nurses o ilĩ peke yake o vaa, na at ĩno yĩ level 3 hospital, yaĩle kwĩthwa na at least five nurses mainyivaa, nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩmakwatĩĩa andũ nesa. Nĩvatonyeka ũkethĩa o andũ mayendaa kũka nũndũ nĩmũkwona vai nurses. Kwoou nĩkũlya tongelelwe nurses vaa dispensary ĩno ya Kyaũme. Otherwise, we appreciate the governor, the job is well done. Kũnaĩ propaganda kana sya kwasya itanda syaetiwe na syakua, but that is a total lie. Mavinda maingĩ propaganda nĩyeneaa mbee wa ũkweli, Nĩw'o nasya eka nũke nĩhakikishe nĩmanye kĩla kĩndũ kĩvo. Kila kitu iko sawa. What we want from you, Madam Governor, tupate tu nurses wakuje wasaidie watu wa Chaume. Twĩsonga na mbee, mũsyaĩĩsya ene nthĩ ma Kibwezi, Mtito wa Ndei na Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni nĩmekwĩkwatĩw'a kũtetheka na maũthũkũmi maĩlu ma kĩw'ũ kya mũveleki na ũthesya wa mawĩthyũlũlũko ĩtina wa kambuni wa kĩw'ũ na ũtheu wa mawĩthyũlũlũko wa Kibwezi na Makĩndũ, KIBMAWASCO, wambĩĩa mũtalatala ũũ. Mũvango ũũ ũvangĩte kũete ũsũngĩo wa maũmũ ala methĩĩtwe maikũmbĩla ene nthĩ na kũsiĩĩa maendeeo. Mũlati ũla ũtũmĩa silingi bilioni 2 nthĩnĩ wa kĩlungu kya myaka 5. Body aligns. And to the shareholders, is our shareholders should also realign to this. This is very key. I believe with your support, we have been able to achieve. The government is water. Number two is, unless the water companies. But of course, we are saying the 2 billion. 2027, and then the other one is ending 20. I had a meeting with one, the chief officer for water sanitation. Tumepeana input kama county government, itakuwa incorporated na baadaye itakuwa approved na by the board, na tutaweza kusambaza kwa kila mwananchi na katika kila ofisi ya maji, ambapo pia tunatimiza hata kwa zile kampuni zingine za maji mbili za Makueni zitafuata hiyo mtindo, tutahakikisha ya kwamba zote zimecomply. Kwa hiyo miaka 5, kwa sababu mwongozo wetu ni wa miaka 5, tunahitaji bilioni 2, na kwa hizo bilioni 2 kuna zile kampuni itaweza kupata na zingine tutatumia partners ambapo watatusupport ndio tufikie kufanya vile tunahitajika, because kampuni yetu dili yake ni ya kupeana maji na pia kuangalia upande wa sanitation ama sewerage. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 27 mwei wa 7 twĩ Makĩndũ kwa Ekati Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital, wa kelĩ matukũ 28 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 28 twĩ Zombe kwa Makuu Standard Hotel, kũng'ethanĩsya na KWFT Bank. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matuu kũthengeanĩa na Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. O ĩngĩ, wa katatũ ũsu wa matukũ 29 twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapu Restaurant, lelũnĩ wa kũthi Kanyangi. Wa kana matukũ 30 twĩ Kitui Red Car Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Chamatu Hotel. Wa katano matukũ 31 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũtomo stage ya Probox ya Mũũtha, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Sukulu wa Silver Hills Training College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩ kyoka vaa nthĩ itũ ya Kenya kĩla kĩũkũne mavundĩsyo maseo vyũ ĩũlũ wa caregiver courses. Lilikana, courses sya ũtethyo wa mĩtũkĩ kana first aid isomethaw'a nĩ mũvĩa wa Red Cross International. Wasoma courses ii, wĩthĩwa na ĩvuso ĩnene ya kũmanthĩwa attachment masivitalĩnĩ manene vaa Kenya. Wosani wa mwei ũũ na wĩna discount mwanya no ũendeeye. Fees witũ nĩtwolile vyũ. wĩanĩĩa mũvuko waku. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũthokee kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Silver Hills Training College, vaa mũsyĩnĩ mũnene wa Masaku, Sartaj Building, ngolovanĩ ya katano, ĩũlũ wa Massmart Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũmwany'a naitũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, ĩla nĩ 0723152515. Namba ĩsu nĩ 0723152515. Silver Hills Training College, your time to be a qualified caregiver has come. Nexus of Caregivers na asyai ma syana ila syĩ mamutha me mwanya vaa Kenya memũthokya kyathĩnĩ kya kũvingũa walan'yo wa kũete vamwe asyai na syana ila syĩthĩawa na mamutha me mwanya na kũtetea aki sya syana ithi. Kyathĩ kĩĩ kĩkambĩĩa na ndambũka kana walk kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ nginya sukulunĩ wa imwana wa Machakos, ũla wĩsĩkĩe ta Machakos Boys. Nĩ matukũ 15 mwei wa 8 mwaka ũũ, na mũeni wa ndaĩa kyathĩnĩ kĩĩ akethĩa e Her Excellency Governor Wavinya Ndeti. Kwa maũvoo mbeange, kũna simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0722816873, kana 0716556582. Together for inclusion, together for change. Inyw'onthe mwĩathokye. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya ekali ma kĩsio kya Kĩrathani, kĩla kĩ wodinĩ ya Ĩthanga kũya Gatanga, kaũntĩnĩ ya Murang'a, nĩmanyungunyĩkĩa kĩla meweteta mathĩna kauta ala mekũmbĩlĩte kĩsio kĩĩ, maikũlya vata wa silikalĩ kũvingũa mũvango wĩ vaasa wa maendeeo ĩvindanĩ yĩĩ twelekele ũsakũaninĩ mũnene wa mwakanĩ wa 2027. Maineena ĩvindanĩ yĩla meĩ na ũmbano wa kũneenea mathĩna ma kĩsio kĩĩ, ene nthĩ aa measya vandũ va silikalĩ kũvangĩĩa na kwathana syĩndũ syĩ vaasa, yaĩlĩte kwamba kwonany'a ũndũ yĩanĩĩtye mawatho ala yathanie vau ĩtina. Sasa amekuja mwingine, anasema Vision 2060. Mambo mazuri. Yameandikwa vizuri kwenye vitabu, ni mazuri. Lakini mimi na wewe, wakazi wa Gatanga, upande wa chini wa Gatanga, hatujui manufaa ya 2015, hatujui manufaa ya Vision 2030, wala hatujui manufaa ya 2060 kama atatukuta hai. Sisi tunasema, vision or no vision, tupewe maendeleo yetu, ni haki yetu. Tungependa, sababu sasa 2030 inakwisha, inaelekea kwisha, ni sawa. Sasa tungependelea sasa maendeleo ikija mzuri, ikuje mzuri, sababu sisi tuko nyuma sana na maneno. Mashamba hayana title mengi, wazee ni wengi, watoto wanatakiwa wasome sana, masomo iinuliwe sawa sawa. Na maneno ingine sasa ni kuangalia sasa area, sababu hatuna maji, ni pahali kavu. Tungetafutiwa njia ya kupata maji, mpaka maji ya kulima, na tutafurahi. Na serikali ingine 2060 ikikuja, ipate sisi watu wanaendelea mzuri. Nikijaribu kuangalia mambo kuhusu Vision 2060, ni kama ahidio tu la kufumba watu macho kiserikali, juu hata machungu zingine hazijaisha. Sipigi serikali, lakini tunafaa kuwa na serikali, lakini tunafaa kuwa na serikali inatuangalia. Si serikali tunaangalia, serikali inatuangalia. Manake kuna mambo mingi sana tuliambiliwa na Vision 2030 na mzee wetu Rais Kibaki, na tukayaona, na karibu ikuje kutimia, mahali aliachia serikali, badala ya kutimiza, wenye walikuja ni kama walikuja kubomoa. So about that vision, like, it's not adding up. Haiwezi saidia, 'cause kama huku tuko na barabara tuliekewa, maji hatuna, shule, like, shule zinafaa zitengenezwe. Na nĩ mũsyaĩĩsya tũiminĩa ene nthĩ ma Ndalani na mawĩthyũlũlũko nĩmakwata ũiiti ũte ndĩvi kwĩsĩla ũiiti ũla ũtwaiwe mũsyĩnĩ wa Muli Children Family kũũya Yatta. Ũiiti ũũ ũtwaiwe nĩ matakĩtalĩ kuma nthĩ ya Canada me ngwatanĩo na mũsyĩ ũsu, vala Mwambĩlĩĩlya waw'o, Doctor Charles Muli, waweta ta methĩĩtwe maitwaĩsya ũiiti ũũ kĩla mwaka, aiweta kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya ĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna kumana na mũkomo wa atetheesya ma matakĩtalĩ, ta methĩĩtwe maikwata awau aingĩ kuma ũiiti ũũ wambĩĩa. Awau ala mamina kũkwata ũiiti nĩmaelesya kũtetheka kwoo, maiweta ũũ ta ũunĩko mũnene kavindanĩ kaa kwĩna ũito wa mĩkalĩle. Yitwa nakwata ndawa, tũiũvoya o Muli aendee o tũu atũtethasye, nũndũ tũiitwa o mana, ti aingĩ meũthĩnĩa kũya mĩsyĩnĩ yu ta yu, sivitalĩ maikomete. Yu thĩna ũla wĩvo nĩ aĩ, ũla wĩ vaasa ndatonya ũvika, ũla ũte na mbesa. Na nũseo mũno, Ngai athime mũtumĩa ũũ, nĩkwĩtha nũtwĩkaa nesa o kĩla mwaka. Na ũmũnthĩ nĩona andũ me aingĩ, na kĩla mũndũ w'onthe nĩona nũkũkwata ũiiti, na ndawa syĩ kw'o, na nengĩ nũseo nĩkwĩtha nĩtwakwata ũiiti. Nĩtwaiitwa ala tũvikie twĩ na issues, na kwĩ ndakĩtalĩ nzeo, they are listening, they are caring. Ve na mũvango mũseo ũkethĩwa na kũtw'ĩka andũ na aingĩ. Ve na mũvango ũkethĩa ve ala meũvanga andũ, vai kũseleany'a, vai kũkĩlana. It's a very good exercise. Nĩtũ encourage kĩndũ kĩĩ kĩendee nĩ kĩseo, nũndũ ti andũ aingĩ mena mbesa syendaa sivitalĩ kĩla ĩvinda. Kwoou ũiiti wa mana nĩ ũiiti mũseo. It's a very good agenda. Aingĩ moo ala nekala vakuvĩ namo, they are very happy. Measya syĩndũ ta ii syĩlendeea, nũndũ meiitwa mana, vai kĩndũ mekwĩtw'a. Actually, ona saa sya lunch syavika ve lĩu wa mana. So we encourage the exercise, we are happy about it. Na twĩkwatya nĩ mekũendeea na ũvika isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, ĩ program yĩ expand, wĩthĩe ona kwĩ na ila syĩtawa mobile clinics, kũvisit andũ na isio ingĩ sya Yatta. Wĩthĩe nĩtonya maybe kũ extend to areas sya Katangi na sya kũla kũngĩ kwĩ Yatta, even beyond Yatta sub county. Nĩ kĩndũ kĩnene mũno kwa awau ala mokie kũu, nũndũ maendete kũu na wĩtha maiitĩka na maikwata ndawa. Paa nĩ ũndũ ũnene mũno. No nĩsĩ kyakwa nĩ kũvoyea o asu makomete, Ngai akite ngoo syoo, na imanya mũndũ nĩ mũndũ, na ũla wakw'a tũikamwona ĩngĩ, nĩwathi. Lakini andũ makethwa matonya kwĩtha me na ngoo ĩsu ya kwasya, eka twĩyumye, nũndũ mbesa tisyo namba ĩmwe. Mbesa nĩsyũkaa na mbesa nithelaa, lakini kũya ĩtunĩ tũnengetwe kwĩkala tene na tene katĩ wa ũthũkũmi witũ wa kũũ nthĩ. Na nĩ mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Nĩtawa Stephen Mwema, nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Twĩthane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.